ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na kyik hkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC nsen mu na online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Dumkan Japan Htu kaw na tang madun mat na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. MBC Hkalup Sasana a 225 ning masing sasana myit sharawt sharin hpawng shiga. Myen Hkalup Hpung ginjaw kaw nna woi awn ai Baptist Mission Myen Dan Hkalup Sasana shang 225 ning hta, buga hpung ningnan 225 jat wa u ga ngu myit sharawt n-gun jaw ai sharin hpawng hpe, 2026 May 25 ya kaw nna 27 ya laman, KBC ginjaw rung hta, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna lit la let, angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. 11 lang na sasana alu hka hpawk hpung, Wunlila akyu hpyi hpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang, kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn ai hte, sasana alu hka hpawk hpung, Wunlila akyu hpyi hpawng hpe, 2026 May 21 ya shani, Seng Awng buga hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai nawku hpawng hta buga amu madu hte hpung shang masha marai 21 sa du shang lawm sai lam matut chye lu ga ai. Sasana alu hka hpawk hpung hpe myit lawm ai nawku hpung masha ni mai shang lawm ai lam, kabu hpa shiga hpe Uru Sengmaw ginwang, muna hpaw awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Sut wunli shara akyu hpyi hpawng galaw la lu sai shiga. Waimaw ginwang sut magam dap kaw nna woi awn galaw ai sut wunli shara akyu hpyi hpawng lamang hpe, 2026 May 23, bat 9 ya shani Mungna Lawang buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam, Waimaw ginwang muna hpaw awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Daksu shachyen sharin hpawng shiga. Manmaw ginwang Hkristan hpaji magam dap hte Ramma Komiti kaw na woi awn galaw ai daksu shachyen sharin hpawng hpe, 2026 May 18 kaw nna 22 ya laman, Maija Yang buga hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Lakdat shang ya ai sharin sara ni gaw, Sara Num Kumbau Ja Ja Aung, Pre-Marriage, Sara Lashi Seng Myu Aung, Hkalup Makam Hkringhtawng, Sara Dumhpau Lat Shawng, Ramma hte Media, Sara Zinghtung Aung Nan, Counseling, Sara Lahtaw Zau Jum, Wunpawng Ramma hte dai ni na hpaji masa ngu ai ga baw ni hpe buga shagu na ramma yawng marai 24 sa du sharin hkam la lu sai lam, Manmaw ginwang muna hpaw awn shiga jaw ai kaw nna matut chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC ginjaw rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai re yang, page, chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.